kami bighairi hisab. Orang yang menghidupi akan malam yang lima ini masuk surga tidak dihisab. Pecah dari kuburnya, disediakan pakaian tunggangan buraq daripada jannah, surga. Dia berpakaian, naik di atas buraq, terbang buraqnya, langsung masuk surga. Amalannya waktu di dunia menghidupi malam yang lima ini. Pertama, malam tarwiyah, 8 Dzulhijjah. Dua, malam Arafah, malam 9 Dzulhijjah. Tiga, malam hari raya Kurban. Empat, malam hari raya Fitrah. Lima, malam nisfu Sya'ban. Itu siapa menghidupi. Nah, nang bakal kita datangi ini dekat adalah malam nisfu Sya'ban. Kalau malam hari raya, lawas lagi. Dan arti menghidupi malam ini, kalau bisa semalaman suntuk baibadah aja, kada bagaguringan. Apakah ibadahnya, tafakur kah, nazar kah, mutalaah kah? Pokoknya jangan bagaguringan malam itu. Dari maghrib sampai subuh baamal aja. Itu tah. Kada batahaan lagi mun semalaman itu. Barang siapa balum pernah maamalakan seumur hidupnya semalaman suntuk baibadat nang kada bagaguringan, handaklah malam nisfu Sya'ban ini seumur hidup sekali barang nang semalaman bujur-bujur kada bagaguringan. Boleh aja sambil minum kopi kalau pina mengantuk. Nah, itu. Ada lagi, kalau kada bisa semalaman, setengah malam. Setengah malam, hitungannya 6 jam beribadah. Kalau kada bisa jua, maka sasala maghrib dan isya, kemudian isyanya berjamaah, subuhnya berjamaah. Kalau kada bisa jua, maghrib lawan isyanya berjamaah, berniat di hati handak bangun subuh berjamaah, ditulis menghidupi jua malam itu, walaupun subuhnya jam 9. Niatnya sudah ada. Itu minimal sudah. Kalau kada sampat nitu maghrib sampai ke isya, baniat kada pulang handak sumbahyang subuh berjamaah, lepas menghidupi, itu ngarannya mamatii. Nah, itu suka pilih. Kita dulu disuruh guru semunyaan kaul itu dipakai. Jadi nang sala maghrib lawan isya aja baniat subuh, sudah. Nang sala maghrib sampai isya itu subuh berjamaah, sudah. Nang setengah malam 6 jam, sudah. Semalaman suntuk pun sudah. Jadi jar guru, pabila nyawa bisa maamalakan itu, kena lamun malajari anak bini, nyawa kada badosa, kada tamasuk lima taqulun ma la taf'alun. Sudah nyawa manggawinya. Niatnya sama paham aja barataan sudah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Itu aja sudah. Artinya niatnya, ikhlasnya itu wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Habis saja sudah. Kita fanaakan semunyaan gerak dan diam ibadah itu adalah af'al Allah Ta'ala. Itu mesti sudah wajib ikhlas. Munnya kada ikhlas, kada ada kisah. Nang itu ruhnya, ruhnya seluruh ibadat. Ya, nang kita bicarakan ini kan ibadahnya, tapi ruhnya itu harus tahu ikhlas lillahi ta'ala. Jangan handak itu dan ini, handak surga kada, takut neraka kada, handak sugih kada, handak jadi wali kada, handak bakaramat kada, kasyaf kada, nah itu kada. Pokoknya karena mangarjaakan suruhnya Allah. Allah menyuruh, Nabi menyampaiakan, ayu ai. Sudah nang ngaran artinya hamba pang. Ayu aja, sami'na wa ata'na aja sudah. Sambil maingatakan perbuatan Tuhan waktu baibadah nitu pulang. Artinya lamun aku kada kawa badaya upaya jua, mintu. Itu nang penting. Walau ibadahnya semalaman jua, asal ikhlasnya nang penting. Walau semalaman baibadah, asal ikhlas. Nang penting untuk menyambutnya ini dulu bersuci-suci, bersih-bersih. Orang yang tidak dapat tulisan keberuntungan, bahkan setahunan yang akan datang, orang itu di dalam kesengsaraan, kebinasaan, kecelakaan terus, adalah pertama orang yang menjadi dukun. Bersahabat hantu. Dua tukang seher. Tiga orang yang selalu ada bisi musuh. Berbantah-bantahan sesama Islam. Ini hendaknya kita selesaikan. Yang dukun nang bersahabat hantu, kandias sebagainya, ampihan jua. Jangan lagi basasahabat nitu. Bamuwakal-muwakal jin tu kada usah lagi, ampihan jua. Jua tu ampih, ampih. Saumuran kada handak lagi, bukan malam itu aja ampih, kena babulik pulang. Nang basahabat sakalian geruntung waluh, geruntung mano, kada jua lagi, ampih. Tukang seher, sunglap, parang maya, pulung bubuk, ilmu hitam, samunyaan itu kada dapat. Jua, tajua sampai ka mati kada handak lagi. Kalau masih aja lagi batumbang tumbalik baibadat malam itu, tetap tulisannya samunyaan kajahatan aja. Umurnya kada babarkat, rezekinya dikurangi, matinya kada bagus, binasa saling lancakan satahunan itu. Kadada nang bagusnya, sangsara aja satahunan. Gara-gara sebelum nisfu balum berbersih lagi daripada nang kada baik ini. Pertama dukun, kedua tukang seher, keempat, ketiga orang yang bermusuh-musuhan sesama Islam. Hati-hati jangan bamusuhan sama Islam. Lain partai silahkan, jangan bakalahian. Batiga badangsanak, ada partai NU, eh kada partai lagi lah NU lah. Ada partai Golkar, ada sikung P3, ada sikung PDI, batiga dangsanak kada basapaan. Gara-gara partai balainan. Jangan sampai ada permusuhan sesama Islam. Silahkan partai memilih apa nang dikahandakinya. Terserah inya. Jangan ada bamusuhan. Setelah ingatakan. Yang keempat, orang yang minum minuman keras. Urang nang teler-teleran. Sebelum nisfu bataubat, saumuran kada handak lagi mambuliki minuman keras. Nomor lima, orang yang durhaka kepada ibu bapak, yaitu menyakiti hati beliau atau menyakiti badan beliau atau kedua-duanya. Arti durhaka tu menyakiti hati atau badan ibu bapak. Jadi hendaknya kita selalu minta ampun sebanyak-banyaknya lawan ibu bapak. Kalau kita ini pernah menyakiti hati sidin, menyakiti badan sidin, lamun sudah mati pang, ziarah ka kuburnya, basadakah kita duit kah, makanan kah, pakaian kah, pahalanya gasan arwah bapa, arwah mama. Nah, itu tah, supaya kita jangan ada urusan. Lamun tidak, malam itu bangkak burit, bangkak butuh baibadat kada diterima jua. Sebab papantangnya balum dihilangakan. Nomor enam, itu orang-orang musyrik. Ini orang musyrik, orang kafir. Nomor tujuh, wa qatilu nafsin, orang yang membunuh akan diri, membunuh anak nang dalam parut kah. Wa qati'u rahim, nomor delapan, orang yang memutuskan kulawarganya. Nomor sembilan, musbilul izar, orang yang sombong dengan pakaiannya, seperti memanjangakan tapihnya, bapadah unda sugih. Nomor 10, orang yang adu asah, anjur atar, adu domba. Nomor 11, wa musawwir, tukang pahat atau tukang ulah apa tuh? Patung. Nomor 12, orang yang mudribun fit tijarah. Itu orang yang culas, tidak jujur di dalam perniagaannya, dagangannya, badusta, nyalahi janji, mengurangi takaran, timbangan, ukuran itu. Nomor 12, 13, wa mubtadi'un, orang yang bid'ah, bid'ah dalalah. Nomor 13, wa rafidiyun fi qalbihi syahna lis sahabah. Orang-orang yang selalu ada hatinya marah dengan satu daripada sahabat, apalagi dua tiga ikung sahabat dimarahinya. Sebelum itu harus taubat, sampai hari kiamat kada handak lagi membuliki kesalahan yang disebutkan beberapa hadis ini tadi. Nah, kemudian baru bersiap-siap handak menyambut malam itu dengan mengingat-ingatakan amalan-amalan tadi. Lamun amalannya aja diingatakan, papantangnya ni balum dihilangakan, nah, rugi jua. Itulah sebabnya kita berdoa kada ditarima malam itu. Minta panjang umur sakalinya handap. Minta rezeki luas sakalinya tajual rumah. Sabab di antara ini nang tadi nang 12 ada di hadisnya disebutakan di kitab ini tadi, kita masih kada dibersihkan lagi. Lah, nah itu harus ingat. Nah, hanyar handak baibadah maghrib sampai ka isya, hanyar handak sumbahyang apa? Tasbih, hanyar la ilaha illa anta, hanyar Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, as'aluka al-afwa wal afiyah fil ahli wal jasad wal mali wal walad wal muslimin itu tadi. Hanyar bapikir handak manambahi nang lain, hanyar basumbahyang subuh bajamaah pulang. Lamun itunya aja samalaman tuung, tapi masih aja lagi badukun masih, jadi tukang seher masih, bakalahi masih aja ada bisi lagi bapaut. Nah ini musyahin itu artinya urang nang bamusuh-musuhan. Ada nang bamusuh lawan bini. Tajuaan sudah, jangan bakalahi lawan bini lagi. Bararamian aja lawan bini, bagagawilan sudah. Itu aja. Bakakulayan. Kada usah nang pina nang manangis nang bini. Gara-gara nang laki ni jua katuju maulu-ulu. Ka Banjarbaru kah saban malam. Iih, membawa pulang misalnya bini-bini nih, pegawai misalnya. Jadi nang bini nih hamuk. Kada usah baulah macam-macam, jangan baulah masalah di rumah tangga, muha ai. Nggih, baakuran aja lawan bini, sudah bakulai-kulaian aja, baramian aja, kulai-kulai buat, ujar urang bahari. Urang bahari itu. Ingatakan lawan dangsanak, lawan jiran, lawan kulawarga, lawan kawan, lawan urang nang kada patuh, jangan jua bakalahian. Sudah, kita bukan hanya malam nisfu aja, mulai parak nisfu sampai hari kiamat kada handak lagi. Nah, lamun samunyaan kita ni sadar, dapat taufik hidayah, kita saumuran kada tamasuk urang nang mangacau lagi. Mbah, kita hidup kada bisi musuh lagi, badagang kita dipercaya urang, sabab kada bisa mangurangi, kada bisa mahurupakan intan nang asli dengan nang palsu. Dangar jua kan bubuhan dagang-dagang intan, nang bubuhan mangempet-ngempet haja kada umpat pulang. Nang rajin manyakiti hati kuitan. Nah, nang di tangah hati kuitan jangan tinggi malam naik nyawa. Masuk angin macam-macam. Kalu pina kena umpat bamacam-macaman, masih aja lagi. Tajual sudah. Ampih, cium tangan mama, minta ampun, bujur-bujur batobat, kada handak lagi ulun nang artinya bagadang itu tadi. Kada handak lagi. Nang rajin bateler-teleran nintu jua. Hawas di Sakumpul ini, apalagi urang nang bahijrah kamari dari kampungnya masing-masing kamari, pabila ada anak nyawa nang masih baminuman karas nitu, unda doakan mudahan ampih. Ancamannya kah bagus banar, doakan mudahan ampih. Nah. Sudah. Nah, urang tuha pang pulang mun sudah tahu ja anak unda, apabila inya badosa lawan unda kada diampuni, kasihan inya, tamasuk urang rugi satahunan. Diampuni aja biar inya kada minta ampun. Kita buka tangan 100%. Ya Allah, ya Tuhanku, semua anak-anak ulun, ulun ampuni kasalahannya, ulun maafi. Ya Allah, inya kada minta ampun, ya Allah. Karena ulun ingat pian basifat pamaaf, pangampun. Jadi ulun manurut pian, ya Allah. Sudah itu anaknya minta ampun, kuitannya pulang sebelum minta ampun sudah memberi ampun. Hah? Banyak-banyak basadakah sabuluman nisfu Sa'ban, mulai hari ini, malam ini, banyak-banyak basadakah, terutama basadakah lawan bini kita, lawan anak kita, lawan kulawarga kita. Kada gampangan, pahalanya itu lebih besar kita basadakah kepada urang di rumah kita. Hah? Daripada urang di luar rumah. Lebih besar daripada kula kita, daripada urang lain. Apalagi urang di rumah kita, urang keluarga kita, urang saleh, makinnya pahalanya lebih besar. Langsung Allah Ta'ala yang menerimanya. Nah, apalagi waliullah Ta'ala. Nah, itu dibabanyaki. Sebab as-sadaqah tutfi'u ghadabar Rabb. Kalau kita bersedekah, Allah Ta'ala ampih marah. Apabila sidin kada marah, diampuni sidin dosa kita semuanya, ditulis sidin nang bagus semuanya. On, akhir tahun kelihatan tulisan kita bagus. Wah, duit datangan, kawa nukar nang 200 juta, nang 50 juta, pendeknya duit dan, nah, ini doa nang ditulis itu tadi. Karena kabul doa nang malam nisfu dahulu tadi, karena sudah selesai nang macam-macam ini tadi. Ini nang apa, ya Allah? Tahu lagi ya. Nang aturan handak mati sudah masuk rumah sakit bilang handak 15 kali, aturan itu ini koma macam-macam. Harau gagah aja pulang, kabul doa nisfu tadi. Tahukah panjang umur dalam ibadah. Nah, ini kita gairnya ya nah. Rumah tangga akur, kenapa? Kabul doanya itu. Lantaran sudah bersih. Bedagang nih bujur-bujur. Nah, minuman jangan, mun di sini kada pang kalau nang minum keras urang. Cuma nang tadi nah mungkin lawan ibu bapak, mungkin badagang kada bujur, mungkin mangupat orang. Nah, itu namam aduasa. Aduasa. Mungkin lawan kula pernah jua bakakalahi. Nah, mungkin lawan urang Islam pernah jua bamusuhan. Mungkin pernah jua membunuh orang. Atawa mungkin bisa memarahi sahabat Nabi. Nah, atawa bedukun, baseher. Itu dijaga. Kira-kira sedang aja kalau itu dulu sangu nih untuk nang cagar malam nisfu Sya'ban tadi.